togochaka kurwa ase kaunti ya Nyamira ase omwakilishi bw'abasubati kurwa ase kaunti y'omweshimiwa Jerusha Momanyi anyara koba gakogenderia hetaro yaye y'amagendero ande mono yokobaenekeria abananchi b'echinsemo echio amagendero rituko ria rero niga anyara koba gakoenekia okoigorwa kwegesima kia mache ase ekenyoro kia rianyaemo ekigotoka ase ward ya Sise bunge ya Burabu ase kaunti yo ase anyara koba gakoboria boigo abare bari bachorera ande mono bari bagesiasa koenekia bunango chabaramo kubwaterana erigochia koenekia bokoreri borobia na boiga amagendero gochia sabananchi muri kitopoli kapokara nwarenga somo igoyo abono tuwarigane robote ruga senchira yoboikirano nime yekenyore keiga kia rianyaemo ekyo gotokemeya wadi ya Sise bunge ya Burabu ya kaunti ya Nyamira ekiasa matuka magega kiagendera ko bagegotigwa magega kubwatekanamo no kombiwa mono asokoro kwa mache obolendi egati ya magenderande. So from my office I have come today to launch what that spring ekorokulia nyaemo na takubaroncheria mati linda mata aliabo abamasab obemoko yatumeka igoba omusasoko munene magega yabamenya abaigari tukolia rero kunyaraka baba gochakirwa bene amacha yobarat kunyaraka baba gotumeka oruberio ochakiwamo no mwakilishi w'abasubati kurwa ase kaunti ya Nyamira omusubati Jerusha Momanyi kukwanekereke iga Momanyi nigagendera ko bagakurira ng'ainse ye ekiganja gya Ngav na kunyaraka bagakora emirimo yawe ikirano kunyaraka bagakubaikiraniria amagendera abantu abange egati yabo ko bakonya abana unabona abe skuru yega ya rianyaemo abo baratukunyaraka bakonyoro mwesa sokonyora amache naboigo obolendi bwisaine negeti bono giakamukire kurugesa amacha yabe kubija agaswa sabwene tekogenda abalimu na abayibori bare rero mbatatebe negeti kyaba muna baligere iri korwa tigwikibere cyaetire giakamukire buya and they will be so happy korora abana babo baguchiesere geti keribija igoboigo Jerusha gendere ko bagagusheme biara nanene abaraikuru ase kaunti ya Nyamira bali bagendete ko bakungusanana yentaganire gocha mu bunenchire yemo ere irimoke kaunti ya Nyamira igoro kemagenderero asatebire nereri chibulise nirirakonye kaunti ya Nyamira igonko nyoro turasare nene emyaka yetigare tebire nenusu still na asara twarorire kurmaga na asara still to endera korora asara lakini twara komo sorra bono iga tikabanje bairane ndane baikaransamo county area itagenda mutu kiagera na magendero tutagite ya 2027 ninde tayari gocha kaboro kimne meremo yare gokorukuru magega ikiagera sabangina bairwe meremo bakorire meremo buja no muroberio abange banyara ko bakogokera kurwa sinseme chiga na kulia eire gutkunyara ko bakomo koboko Jerusha usyo wechukura chirobeire cyumaka kiri 2022 ambiyamo nasamana ngwakora sekenyoro gyeito asogo toema ijwira konye no eno motako rio tari kwenyara nere emete nene bwoye andi na sete akomende agosesenie ayale motwe na sabe gore tinjera onyore twanyanyamo kusiso gaso ebatagete obe gabada otoga kabise ebintu bikwete Nyamira eginko reporter getasene kya wanchete kya gatembe kurugaiga hase jinseme chiga cyalia nyemo ime ya ewadi ya Sise bunge ya Burabu ya kaunti ya Nyamira inche igongoro kwa Polycarp Okara